Mozolum bái bondú ól Allah beggúnore hefazot gorouk. Hás gorí Busidongor hárir maincólla ekká dua goríba buli acá gorír. Busidongor manúic ólor uore zará asé tarár uore Mog bagi góre góre zaiyóre taráre lesti gorédde, tuáñráre zar górot taré diyum, en hoiyóre lesti gorér, indi lesti gorédde zar górot taré diyum hoi. Titiyo lombor mazé Busidongor murar ikká ziín, Kumirhali Murirhalir ikká, beca beci tará boyaboho ókkol lagar, dhor ól lagar. Ar kessú goto hali 11 taríkor din eriya, aijja de 12 tarík cúkkurbar, 2025, 9 mac. 152 zon Bengizir indi zaiyóre Monufarar indi Mokbulor ikká lamor goi buli hoór. Ar kessú aziya de goto hali aiyóre eçe mazé mazé ziín fara ókkol asé eçe, tuáñráre añára no marir, no dórir, tuáñra honikká mazé añára rifot no diyó, añára loi tuáñra loi tákir, fúañti tákir, tuáñráre honó hóraf maincé honókkan goillé añáráre hoibá, en hoóra. Te manúic ókkole hoitó saár de ki añára indi uaicca tiraiccá honó lori sori mura fara hálot lami no farir. Hondilla goittám, añáráre efarattú efarat, efarattú efarat, tin lara sair lara óiye Kumirhalir Omfarar maincóre. Tin lara sair lara ói giyé goi, abar lesti gorér, góre góre diyum hoi hoi, zar elakat taré diyum hoi. En hoiyóre hoikká loi zagói hone hoibo. Te eçe hoitó saár de ki eçe zun manúic zon moijjé, honikká zodi fusár goillé tuáñra iín RSA ye maijjé de hoiyó, en hoi cíka der bóliya. Ditiyo lombor mazé maincé hána loi beca beci hoctho far. Ek bosta soiloré 90,000, 1 lak endilla besor buli hoór. Toi manúic onahár uaicca tiraiccá manúic hoikká zaibo no zaibo, maincé beca beci sintat fori giyé, ekká dua saár. Ditiyo lombor mazé ziín dán dán goijjé iínottú gunguni biyaram adde bóle, ki nam hoódde, suañ fuk lamiyóre, laimiyó suañ fuk foijjé bóle, dán iíno no óiyo. Ek bosta fañs naki 2.5 lak tiañ, ek bosta fañs bóle 2.5 lak, 2,30,000 endilla. Honó dánor tánor mazé bic ticó mari no farer. Ebal lagaiyé din hái faribó né biccác nái, beca beci roitó buli hoór eçe. Zor sára zor giyé de dán tán bóle guitta biyaram ói zargói. Te Allah taala Arkanor maslahatore asan gorí dibálla, azadir ful fuçaibálla beggúne dua goríban. Azadi o zagar mazé aiyé, ze zagar mazé ettefak táke, e zagar mazé Allar rahámot aiyé. Te añára zodi ettefak zodi no óidde óite gile, oba aijjal añárar maa boin ainde, añárar fuain suain de, añára beca beci duk faiyum. Tolla añárattún ettefak táka foribó. Ar Mog bagite prai de onora fúnon falla, Mog bagite dhoraró ítara kessú kessú dháro. Kintu aijjó foijjonto añárar báiyain ettefak óiyore zodi húnkar dedde óile, kolimar Islamor húnkar dedde zodi ódde óite gile, fílot mazé lamodde óite gile, oboicói zalem, terrorist, muruda, beiman ún to zaite mojbur ói zaibo. Kintu tará añárar musolmanor hálot buziyóre tará ki gorédde, obosta gorédde. Te musolman aijjó ektelaf sári no fare, aijjó dalaligiri, tabbegiri sári no fare. Kiyé itar dol gorér, kiyé itar dol gorér. Honó dole onor hoboror cánti no dibo. Ekmatro onor añár amol zodi thík ódde óile añára baziyol cánti faiyum de. Etolla añára fathafáthi no gorí. Añárar Arkanor zobin yían emne no dibo, yían mari mori luwa foribó. Aijja 50 bosór foijjonto forikká óite loti añára fúniddi, fathi uçér, fathi uçér. Toi fathi uçíle Mog ókkole dhorail. Toi fathi uiththé de kiyólla, hoóñtte ki goríbo de? Etolla bái ól, Allar rahámot nazil óibo de ettefak zodi ódde óile, ettefakor sóiyi zodi, zedún fathi ókkol Arkanolla uiththé de asé, ín zodi ettefak óiyore zodi Arkanor zobinor mazé laimmé de óile, olfo thaimor mazé acá gorír Mog dáibo incáallah. Kiyá? Imandar mani zindar mesal diyé, beiman mani murudar mesal diyé. Aró ekkán asé de, Allah Kuranot hoói diyé, Zará cóhid óibo ítararé moijjé bóli no hoitó hoiyé, ítararé tennésfar óiye de zagattú zagat giyé de hoitó hoiyé. Te tolla baf bái ól, decóitta ókkol, becá becí manúic ókkol eçé mori zargói, beggúnottú ekkán acá asé. Añárar Arasur baf bái ókkolé Mogoré maitto zaibóu, Islami Mahazor baf bái ókkolé Mogoré maribóu. Nobi Husén gurúfor maincé Mogoré maribóu, RSA ye Mogoré mariyóre añára decót zai faijjum, endilla burá buríye thal mari mari boiyóre kempót gofla gorédde onorá fúnon. Ó bazi ól, zendilla dhoóñr óibo hon hoborot zagói foribóu, zendilla gorif óibo hon hoborot zagói foribóu. Hobor ude sual goríbou de tuáñr amólor befare baf ól. Tóile amól zodi gothón gorí zai faijjé de óile, amól thík gorí zai faijjé de óile, añára hoborot cánti faiyúm. Añárar fáñti thiañ yó no zaibóu, foicá yó no zaibóu, dhuáñr bol ó no zaibóu, ostor yó no zaibóu. Añárar fáñti ude amól lán zaibóu de baf bái ól. Tóile ezzone ezzone théla-théli no gorí, dalali no gorí, tabbegiri no gorí, añára zodi ettefak ói faijjí de óile añára ehóne kamiyab, incáallah. Tóile Busidongor hárir maincólla dua goríba bóli acá gorír. Moge abar hórkar sakanát bec gorér. Hána faní loi becá becí hostót fori giyói manúiccún. Manúic ólor hañda sára kessú nái. 90 házar, 1 lak zodi solódde óile, dabai ocúd no miledde óile, ar yían dilar yían loi zadde óile manúiccún hondilla perecanit bazi ól. Etolla añára Mondu, Busidong, Rasidong, Kiyottom, Amra, Fattorkilli hín noó. Añárar Allah uggúa, añárar Kuran uggúa, zedún nobi ókkol accíl, húnor uore añárattú iman ana foribóu, jonnot asé, jahannam asé, iínoré biccác gorá foribóu. Añárattún hobororé biccác gorá foribóu, Fulserat, moidane hácorir hísab kitabor fore añárálla jonnot jahannam fáisala goríbou de, iínoré hámaká añárattú biccác gorá foribóu. Zodi biccác no táke de óile añárar imanor uore cómoiccá asé, añárattú toba gorá foribóu. Ar jihad ekkán bicí boro ebadot. Etolla bazi ól, jihador ebadot yián zodi honikka ruké de óile Allah tarálloi naraz óibou. Jihad yián ekkán ebadot hísabe, ebadotoré zodi honó ezzonor harone zodi ebadot nuksan óiye de óile, ebadotor uore zodi agat aiyé de óite gile, ó bazi ól, honikka basi no faijjum, añára honikka, Allah basai no raibó, iínor bisar óibo, hísab kitab óibo iínor. Allah iínor hísab kitab oboicco goríbou. Etolla Allar hañsé zaibar age honikkaré rosíd di raikké, sári di raikké de, than maille zagói foribóu, rosír guijja asé, kúñça gaijja asé Allar átot mazé. Allah zaré zetón háyator rosí haçi diye, zetón eto óiba, onno bazi ól zagói foribóu. Mufti sáb, muhaddes sáb, fir sáb, huzur, mastor sáb, dhaktor sáb, ukota sáb, neta sáb, zeto dhoilla sáb asé, beggún zagói foribóu, baf bái ól. Etolla añára zodi dalali sári di, añára zodi tabbegiri sári di, ettefak zodi óile añárar uore Allar rahámot aibó, incáallah. Allah beggúnoré Allar rahámot loi solibálla Allah beggúnoré monzur gorouk. Busidongor hárir maincólla dua goríba.